Yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum, da yum, da dee dum, da dee da yum,